Voy a ir a una junta de trabajo, así que acompáñame a alistarme. Y también les quiero comentar que mi hermana todavía no se va a mudar hasta la siguiente semana, pero a mí me urgen las lavadoras en mi casa, así que le voy a decir que si mudamos las lavadoras el sábado y el domingo, ya me pongo a lavar porque no quiero volver a subir 4 pisos. Y ya que andamos por aquí, les quiero explicar algo súper rapidito. Ayer que yo les dije que mi novia es una mujer, no lo hice con el afán de encontrar validación de ustedes o de darles alguna explicación, solamente les quería dar más contexto de lo que había pasado el fin de semana, ya que había bastantes personitas preguntándome que sí que había hecho. Yo lo que estoy súper orgullosa, soy una mujer libre, feliz y jamás cambiaría lo que yo soy para caerle bien a alguien. Yo siempre he tratado de ser súper real, súper honesta, súper orgánica con ustedes, mostrarles mi vida cotidiana con buenas cosas y malas cosas y que lo que yo soy salga en la pantalla para que ustedes lo puedan ver. Como les digo, ayer se dio la oportunidad, lo hablé, pero para nada estoy mal. Muchas personas me mandaron mensajitos que si estaba bien y yo sí estoy bien, no ha pasado nada.